daginn. Gleðilegan þriðjudag. Já, góðan og margblessaðan og gleðilegan þriðjudaginn. Gleðilegan þriðjudag, það er enn ársreikninga þáttur Pingjunar sem að kemur hérna yfir ykkur á flegiferð. Svona byrjaði þetta. Nú við erum, Arnar Þór og Yngvi Þór. Kannski hvort þessi að kynna sig. Já, við erum kallaðir Addi og Iddi hérna á skrifstofunni. Addi og Iddi, já. Þannig þekki fólk okkur í sundur hérna. Já. Addi, Iddi. Já, kannski til með að nefna Dýbind og Pingjan. Facebook-hópin okkar, hann er búinn að vera í svakalegum vexti núna. Já, þetta er... Við höfum aldrei séð annað eins. Nei, þetta er að verða hinn íslenska netagerð forstjóra. Já, og það er bara, það sem er að gerast núna, þeir eru bara að missa af. Því við munum limita hópum við 500. Já, það málið. Já. Og byrja að rukka eftir það. Já, svo verður fólki bara hent út ef það er ekki engagea. Ég er að fíla það. Það er hugmynd sem er komin á blað, þannig að við, hvað eru, svona 40 slott laus, 40-50. Og ég var að segja að meðlumir númer 500 fá að fara út að borða í hátinu með Adda og Idda. Það ekki? Jú, ekki spurning. Það verður sunnudaginn eftir þjóðhátíð. Og sunnudaginn, já. Þá á mánudeginum. Já, mánudaginn eftir þjóðhátíð. Já, þá þarf ég að taka flug úr eigum til að ná hátdeginu. Já, og þetta verður alveg spesial. Það hérna Ási, Dominos. Já. Hún lokuð því hann ætlar að flytja Dominos pítsu til Eyja. Já. Og við gröfum þig upp úr einhverju tjaldi þarna. Ég mæti með Volga pítsu. Ferjaður yfir. Og 500. meðliminn. Já. Og svo förum við bara yfir sögur á helginni. Já. Það getur ekki klikkað. Talandi Dominos er okkar góði samstarfsaðili. Já. Ég fór að hugsa, pældi ef Dominos myndi fara á markað hérna á Íslandi. Það yrði allt vitlaust. Vá, hvað væri gaman. Það er minn drauma þáttur að taka fyrir, sko. Já. Já, við erum alltaf alveg eftir að... Fá Birgi og spyrja hann spjörunum úr hérna og... Já. Það væri skemmtilegt, sko. Við tókum Flatey þarna snemma, eða þú. Já, þriðja þætti. Við þurfum eiginlega að taka aðra pítsu yfirferð. Já, klálega. Það er bara svo ósanngjarnt gagnvart öllum því að Dominos bara eiga þetta. Já, ég veit það. Þetta er bara, maður vill ekki vera smána neitt, sko. Þetta er án þess að hafa staðfestar heimildir fyrir svona 70-80% hlutdeild, sko. Já, líklega. Sennilega samt ekki. Já, jú, örugglega. Það er galið. En ekki svo galið þegar þú smakar pítsunar. Það er einfaldlega bara ber af. Já. Klálega. En annað nýtt í fréttum, það var sumaferð prófnefndar viðurkenndra bókara. Já. Þau fóru þarna til Viðeyjar. Já, ok. Og það var allt vitlaust, sko. Já. Hann þarna, hvað heitir hann þarna í skipulagsnefndinni? Pési í prófnefnd bókara. Það var bara, þú veist, það voru bara appelsínur í kottavið, þú veist, fólk var bara raging þarna, sko. Það var allir fullir og reiðir, heyrði ég, sko. Hann er náttúrulega erfiðastu þegar hann er búin að vera að blanda edik í bjór. Já, ég veit það. Það fer alveg ríkalít í hann. Já. En annars var þetta nú svona bara fjör til að byrja með, heyrði ég, sko. En svo leistist þetta bara fljótlega upp í vitleysu. En svo vill oft verða þarna á prófnefndinni. Já, en þú veist, prófnefndin er öll að vakna. Þau eru að koma yfir í Payday. Já. Og eru svona átt að sjá því að Payday er bara að verða langbesta fyrir litlu til meðalstóru fyrirtækin. Láttu mig þekkja það. Já. Nú stýri ég einu sjálfur. Já. Þetta er lúxuslaust. Þetta er ell. Það er líka, sko, okkar maður í Payday. Já. Það er efni í bók hinn íslenska frumkvöðul, sko. Já, klálega. Við náttúrulega tókum fund með honum í vikunni. Þvílíkur maður. Já, þetta er... Ég ætla ekki að segja nýjasta man-crushi mitt, en... Þetta er nýjasta man-crushi. Já, þetta var svona... Við vorum með mill áður við fórum á fundin. Við fengum það staðfest á þessum fundi. Þetta er maðurinn sem ég er að rækta mig með á hverjum einasta mótni. Var það ekki með þér? Jú. En við þökkum Payday að sjálfsögðu kærlega fyrir, frábær lausn fyrir einyrkja og lítil meðalstór fyrirtæki. Já, klárt. Og kunnum þeim bestu þakki fyrir. Og mælum með að allir einyrkjar, lítil, meðalstór og bókarar fara að kynna sér Payday. Ekki spurning. Til tímasparnaðar og heilsu, svona til að rækta viðskipta sálina. En við erum með fyrirtæki í dag sem við ætlum að taka fyrir. Ok, hvað var það í dag? Það var, þetta er svona tiltölulega nýtt merki á ísbúðamarkaði. Já. Og þessi ísbúð hefur rætur sín að rekja alla leið til Selfoss. Datt næstu í Selfossar gildurinn þannig, sko. Já. Hún er hættuleg. En hún er stofnuð þar árið 2013 og þetta er að sjálfsögðu Huppa. Já. Og það verður að segjast bara alveg eins og vera. Huppan er farin að festa sig í sessi sem bara einn vinsalasta ísbúð landsins.
Þannig að það auðvitað ekkert annað í stöðunni fyrir okkur en að kíkja á hvað leynist í pinginu hjá þeim. Já, og þetta eru 2 young female entrepreneurs. Já, og eiginmenn þeirra. Þau eru 4 þarna, sko. Já, ok. Eða voru, eða ekki? Jú, en svo núna, við komum inn á það eftir. Það hefur ýmislegt vatn runnið til sjávar þarna. Ertu með einhverja sögu, einhverja svona hagnýtar upplýsingar áður en ég hef yfirferð hérna á ársendingunum? Þær? Já, bara eða fyrirtækið. Eiginlega mest lítið, sko. Okay. Ég var ekki með, sko, neitt svona alvöru djús. Ég var bara spenntur að sjá söguna, rekstralega. Já, ég mun koma til með að renna yfir hana. Ég meira bara með samantektina á eftir. Já, þú ert með ísmarkaðin bara eins og hann leggur sig. Já, og ég reyndi að fara í svona shake samanburð, ég reyndi að fara í bragðarefa samanburð. Okay. Og fleira gott. Aja. En ég ætlaði nú bara að leyfa þér að taka orðið. Þá held ég að okkur sé bara ekkert að vanbúnaði. Ég skal bara ríða á vaðið með þetta. Nú, sko, félagir, það heitir Huppuís EHF og samkvæmt ársreikningi 2020 félagið 100% eigu Ískú EHF sem í eigu 4 aðila. Það eru þau Eygló Rún Karlsdóttir, Gunnar Már Þráinsson, Thelma Österby Finnsdóttir og Sverrir Rúnarsson. Það eru Österby? Já. Og þau skipta eignarhlutnum jafnt á milli sín, eða 25% á haus. En það nú eitthvað búið að breyta eignarhaldinu í dag, veit ég. Þú ert kannski með einhverja punkta með það. Þau eru náttúrulega keypt. Já, MSIs kaupið þau. 2021, þannig að okkar... Rennur inn í hluthafarhópinn. Já, það næri ekki yfir ársreiningarna sem við höfum, en það 2021 ekki komin. Nei. En samkvæmt 2020 eru þau þetta 4 eigendur, skipta hlutnum til jafns. Já. Fáðu inn hann sem 50% kjölfestu fjárfesti, má já, klálega. En það má þú koma inn á það að þau hafa verið í samstarfi frá upphafi. Já, einmitt. Og það er rauninni annars ég tek í samantektinni. Það er svona eins og MSIs sé the B2B goat á ísmarkaði hér á landi, sko. Er það? Frekar en Kjörís? Mér sýnist það... Þetta eru náttúrulega 2 risar á markaðinum. Já. Og mér finnst ég eiginlega oftar sjá Kjörís bregða fyrir, sko. Það fer það ekki bara eftir hvað ísbúð þú ert að fara í? Jú, það vantilega að gera það. En þeir verið það samt skipta þessu nokkuð bróðulega á milli sín, sko. Ég held að bæði sé til staðar. En mér sýndist á heimasíðum að MSIs var í Huppu, Valdís, ísbúð Vesturbæjar, gæti aftur rangt fyrir mér. Okay. Þetta er kjölfestan, sko. Ekki ísbúð Vesturbæjar samt með sína eigin uppskrift? Já, svona... Mér fannst ég sjá eitthvað... Nei, ég þekki það ekki, MSI stæmi, sko, en nú er gott að vita til þess að... Nú er gott að vera vel undirbúinn. Já, að þarna... Það ég þekki eitt peningabísa sem að mun veit okkur aðhatt í þessu, sko. Klálega. Ég ætla nú kannski bara aðeins að reyfa ársendingana og þú kannski kemur með input eða þú fær einhverja upplýsingar núna í beinni. Já. En sko, ég sé ekki betur en að rekstur hefjist innan 2013 á núverandi móðurfélagi, sem sagt áður nefndu Ískú EHF. Og því dýpra sem ég fór að sökkva mér ofan í þessa ársendinga, þá tók ég eftir því að Huppuís EHF, sem sagt núverandi rekstrarfélag, það var ekki stofnað fyrir 2015. Þannig ég byrja að reyfa söguna bara frá 2013 þegar Ískú EHF sett á laginnar, en þá eru Eygló og Thelma einungis 23 og 24 ára gamlar. Og það er skiptað þarna eigna hlutnum jafnt á milli sín. Segðu það aftur, voru það 23 ára? 23 og 4. Wow. Og það er skiptað eigna hlutnum í byrjun 50-50. Og þarna er einungis ein ísbúð og hún er staðsett á Selfossi. Sko, reksturinn, hann fer nokkuð hægt á stað síns mér, eins og oft vil gerast bara hjá hugsjónafólki sem hlær í dag, en þó er rúmlega 500.000 króna EBITDA, en tap upp á 15.000 krónur fyrsta árið. Þetta er ekki hlustendur ættu að vera búin að átta sig á því að á þessum árum sýndu ársreikningar náttúrulega ekki sundurliðanir, sem sagt bara sundurliðan rekstrarreikning, það að segja. Og þannig að ég get ekki séð hverja tekjur og gjöld félagsins voru þessi ár, fram að 2016. Nú, þetta ár, 2013, eru keyptir
fasta fjármunir sem færðir eru undir áhöld og nemur svo fjárfesting tæpri 1,7 miljón króna sem að ég gerir svona fastlega ráð fyrir að sé bæði áhöld og tæki, þar að segja ísvél og sleifar og guð má vita hvað. Ég sé að það lagt inn þetta hefðbundna hlutafé í byrjun 500.000 krónur og svo skammtíma skuld á félaginu sem stendur í lok árs 2013 í rúmum 5,3 miljónum sem ber heiti lánadrottnar og það hefur öllum líkinu bara verið einhvers konar lán upp í standsendingu á staðnum sko. 2014 gengur svo í garð og þar eru við komin með hagnað upp á rúma 2,1 miljón í rúmlega 3 miljón króna EBITu. Þó gerir svona lítið annað merkilegt þetta ár. Þau kaupa enga fasta fjármuni, taka ekkert lán. Það ennþá, þannig þetta bara ennþá þetta eina útibúið á Selfossi og virðist vera svona vaxandi lókall því að það sjáanlegu vöxtur hérna á EBITunni. Það var neitt eitt sem ég fannst áhugavert að sjá þetta 2014 en það að birgðastaðan þeirra færð bara niður í 0 krónur. Ætlaðu að borða bara allan í sig? Já, það lítur út fyrir að þau hafi bara verið að dæla í sig snikkarskulli þannig á áramótunum sko, bara til að tæma lærin en að vísu fínt ár þrátt fyrir svona litlar stöðutökur. Svo hérna 2015 þá vandast dálítið málið. Þetta árið þar sem að Huppuís EHF stofnað og sömuleiðis sama ár og þau opna Huppu í Reykjavík. Og þarna þau komið með 2 kennitölur. Og sko ef ég ætti að spá í spilin hérna, þá held ég þessi nýja kennitala Huppuís EHF haldið utanum reksturinn í Reykjavík. En gamla kennitalan Ísku EHF utan reksturinn á Selfossi sem að sjálfsögðu flækir yfirferna talsvert en ég mun gera mitt besta. Ég get samt ekki alveg staðfest að þetta fyrirkomulag hafi verið svona en ársreikningarnir eru þó merktir með sitt hvoru heimilisfanginu, það að segja Huppuís EHF skrásettur í Álfheimum í Reykjavík og Ísku EHF á Eyravegi á Selfossi. Svo ég ætla bara að ganga út frá því. Mér skýtsama, þið látum mig bara heyra það ef ég að skýta í heiði hérna. Skráðir eigendur hins nýja félags þarna 2015 eru kallarnir, þeir Gunnar og Sverrir, þeir eru eigamenn, Eyglóar og Telmu en þeir byrja af helvits hörku inn í Reykjavík með kaupum á fasteign 20 miljón krónur taka fyrir því 15 miljón krónar lán og ég ger fastlega ráð fyrir þau hafi keypt þarna þessa einingu í Álfheimum 4 þar sem þau opnuðu fyrstu ísbúðin Reykjavík. Já, það heldur rétt. Já, en sko reksturinn, hann byrja nokkuð vel í Reykjavíkinni og að velta hérna 45,6 miljónum króna versus 57,5 á Selfossi. This just in. Já. Gaur í símanum mínum sem heitir bara Braskari var að staðfesta það að þau gera ísinn sjálf, Ísbúð Vesturbæjar. Var það ekki? Sorry. Já, takk Þannig að MSIs ekki þar inni. Nei. Sorry. Okay. Já, ekkert mál. Gaurinn heitir bara Braskari í símaskráni. Já, við þurfum aðhald. Og það hægt að senda honum spurning allt. Hann kemst bara að því. Flott. En ok, sorry. Stórfínt. Já. En eins og ég var að segja hérna, reksturinn byrjaði nokkuð vel í Reykjavík. Þetta 45,6 miljónir króna í veltu en 57,5 á Selfossi. Skila hagnað upp á 6,8 miljónir í Reykjavík í 9,7 miljón króna EBITu en tapa 800 skall á Selfossi. Já, herru, sko, ég get eiginlega ekki verið að hafa yfirferðina svona, sko. Akkur í ósköpunum myndi þau strúktúra þetta svona. Það býttu, sko. Þú veist, með 2 kennitölur á sitt hvort, herru, ok, ég tek bara Reykjavík. Gleymum Selfossi. Já, ég gef kannski upp tekjur og hagna á Selfossi, bara svona, fólk elska það. Já. En, ok, 2015 fer vel á staði Reykjavík allana. Já. Eins og ég segi, 6,8 miljón króna hagnaður, ný fasteign með sæmilegri gírun, hljóma vel. Já. Hér bara, hér bjarti tíma framöndan, vonandi. Hugsaðu líka, sorry að ég sé að grípa inn í. Þetta því ísbúðar staðsetning Reykjavíkur. Já, þetta bara, það hefur bara verið ísbúðarna í 20 plus ár. Sko. Já, þegar ég var að alast upp í Ártúninu, þá var þetta ísröndurinn bara fyrir 20 árum. Ég líka. Ísbúðin Álfheimum. Þegar ég 6 ára, það eru 23 ár síðan, sko. Þá var ég mættur í Álfheimana, sko. Þegar þær stöllur þarna frá Selfossi að stratta inngöngu sína til Reykjavíkur. Já. Það bara Álfheimar. Þetta var útpælt. Sko. Já, það ekkert að hugsa einhverja leigursamninga, það bara acquisition. Og þau að fá þetta á gjafaverði 20 miljónir króna. Þetta 2015 sko. Já. Þú veist, gjafaverði í dag. Já. En
Bara, það eru snjallar, það eru með eiga það. Þetta eru framtíða KK. Kjarnakvendi. En svo það hérna 2016. Þá verður slatta veltuaukning hjá þeim, en þau eru hérna að taka tekjurnar, eða tekjuvöxtin upp 155% og í 116 milljón krónar veltu. En þau nota bene opnuðu ekki fyrir í maí þarna árið áður, sem skýrir kannski betur þennan gigantíska vöxt. En auk þess opnar hérna nýrstaður í Spönginni þetta ár 2016. Já. Nú, þau eru að hagnast svo 2,1 millu í tæplega 5,6 milljón krónar EBITu. Og bæta við sér vélum hérna fyrir 2,9 milljónir með sínast lánskjörin vera svona freka þung á þeim þetta ár. Binni að djöfla stíðan? Já, þetta ár voru náttúrulega stýrivextir svona 5,75%, stærstan hluta ársins, með 3,75% í dag. Já. En þau eru að greiða þarna rúma 1,5 milljón í vaxtagjöld yfir árið. Já, það var ekki nema. Já, sko ég áætla þó ekki að allt af þessu sé af þessu 15 milljón krónar láni. Þau eru með viðskiptaskuldir upp á tæpa 4 sem að nær oft yfirdrátt, sko. Svo, bara snikkarskuldir. Já, það gæti verið að skekkja. Já. En annars bara skítsamlegt ár hérna hjá Huppu í Reykjavík, en Selfoss er að tapa hérna rúmum 3,7 milljónum í 87 milljón krónar veltu. Og hér óráðstafa eigið orðið neikvætt á Selfossi sem að ég vil náttúrulega ekki sjá, sko. En allavega við skulum færa okkur yfir í 2017. Það ári eru tekjurnar að vaksa tæp 25%. Það er spurning hvort þau hafi verið að opna nýtt útibúð þarna, því að launagjöldin hækka rúm 50%, eru orðin hérna 66 milljónir. Annars tapaðu rúmum 3,3 milljónum og nú eru árlega vaxtagreiðslur á lánum orðnar 1,9 milljón. 1,9 milljónir og þau eru að kaupa hérna bifreiðar fyrir 5 milljónir og það lítur út fyrir að það hefur verið tekið lán fyrir þeim að hluta sem útskýrir kannski þessi hækkandi vaxtagjöld. En annars hef ég nú kannski engar sérstakar áhyggjur af þeim þegar að hér er komið við sögu, því þetta virðist bara svona malla áfram. Nei. Þetta er engin peningavél þarna en þau ná endur saman, sem er svona fyrsta skrefið í að verða hugsjónamannskja sem hlær seinna. HSHS. Ég hef líka heimildi fyrir að hugsa þetta allt bara í bræðarefum, sko. Já. Vaxtagjöldin, þetta er einhverju 1900 bræðarefur sem við þurfum að selja. Það er ein leið til að hugsa þetta. En Selfoss kemur þetta ár svona to the rescue, hagnast 4,9 milljónir í tæplega 90 milljón krónar veltu. Og þessi samsteypa, ef svo má orðið komast, er í netto hagnaði þetta ár. Ok. Herru, 2018. Hér er aukning í veltu upp á tæp 32% og fer veltan upp í rúmlega 190 milljónir króna. Og hér er ég einnig vissum að eitthvað nýtt í útibú hafi opnað, sko, því að launin hækka enn nú 22%. Og það sem meira er að almennu rekstrakostnaðar hækkar rúm 140% og er komin í 28 milljónir. Já, þú veist, ok, annar rekstrakostnaður, það er þetta... Þú veist, kostnaður, hiti, rafmagn, húsaleiga og þar fram til götum. Svo þau hljóta að hafa opnað eitthvað nýtt þetta ár. En þrátt fyrir hækkandi gjöld, þá náðu þau að halda hérna EBITinu yfir nullinu, EBITan í rúmlega 5,7. Já, svona ágætlega yfir nullinu bara, en hér eru vaxtagjöldin komin í tæpa 3,8 milljónir, hvorki meira en minna. Og enga nýja lántökur þetta ár 2018. Þannig að þetta er klálega áhugjefni. Ég sé að þau eru komin með hérna, háar viðskiptaskuldir og nú er ég orðin bara sannfærður að stærstu hluti að því er einhvers konar yfirdráttur. Okay. Vaxtagjöldin af því eru dýr, eru leiðileg. Já, Binni, hann býtur. Já, hann býtur. Hann er ekki bara fallegu bankakall, hann býtur. Ég veit það, sko. Vaxtagjöld. Já, þú veist, þessi sé, það er eiginlega ekkert annað sem getur útskýrt bara þessi dónalegu vaxtagjöld. Það kannski helst einhverja skuldir við hið opinbera sig eins og hérna, vaskskil eða eitthvað svoleiðis. Það getur orðið blóðugt, en ég held ekki að fullyrða það yfir hér. En vaxtagreiðslur eru allavega 15% af heildarskuldum þeirra, sem er vægast óeðlilegt. En einhvern síður þá lokaði árinu með 450.000 króna hagnaði, sem er, já, þú veist, ekkert sérstakt, en þau virðast vera í gríðarlega hröðum uppbyggingafasa þarna. Já. Og jafnvel of hröðum, myndi einhver segja. En það er, þau eru að minnsta kosti að halda sér yfir núlinu þetta ár, sem er vel. Annars er lítið hreyfingar á efnahagsreikningnum, en þó vissilega kaupaðu hérna nýja vél fyrir 1 milljón. Er þetta ekki eins og við erum búin að sjá úr öðrum veitingarekstri sem að innréttingar og allur fyrir að hlaðast upp þarna? Já, jú, klálega, sko. Þú veist,
þetta allt flokkað undir áhöld eða tæki sko. Ég held að innréttingar svo að þú hugsaður ísbúð þetta alltaf sama, þetta bara mest vélarnar sko. Ísvélar og þau sko orðið nokkuð skuldsett í loka árs 2018 tæp 80% en þú veist, hakan ekki í gólfinu en það bara mikill og hraður vöxtur í gangi skuldalhlutfall 80%. Já. En svo þetta líka bara í eðli hugsjónafólks að gíra sig vel það þetta með hugsjónafólki þetta önnur tegund skilur þetta áhættusækin tegund þannig að akkur ekki að gíra sig aðeins nú það kannski svo skemmst frá því að segja að Ískú EHF, fyrirtæki sem virðist halda utan rekstur útibúsins á Selfossi. Það eykur velt 81% á árinu, 2018, upp í 162 milljónir. Og sömuleiðis eru gjöld að hækka, launakostnaðir að tvöfaldast milli ára og almennur rekstrakostnaðir fyrir 10 milljónum í 24, þannig að það nokkuð ljóst að nýr staður hefur verið opnaður núna á þessari kennitölu þetta ár. Á Selfossi? Já, þú veist, þannig eru greinlega, þú veist, komnar 2 ísbúðir á kennitöluna Ískú EHF sem náði við Selfoss svo eru þeir komið með held í 3 verslanir í Reykjavík og þau eru raunin að opna 2 staði 2018 og ég fór að snóða þetta og komst að því að þetta ári þetta Kringlan og Garðatorg í Garðabæ. Garðatorg popular. Nú veit ég ekki hvaða staður var settur á hvaða kennitölu en það nokkuð ljóst að þessi nýju útibú hafa farið á sitt hvora kennitöluna. Ég vil benda á að eignarhaldið á þessum tímapunkti er þannig að Sverrir og Gunnar reka Huppuís EHF til jafns 50-50 svo kennitala sem ég að gefa nákvæmri yfirferð og svo eru Eygló og Telma reka Ískú EHF til jafns líka en annars var hagnaður á hinu meinta Selfoss útibúi upp á tæpar 1,6 milljónir sá ársreikningur lítur bara nokkuð vel út ekki einn skuldsett og þetta batteri fyrir sunnan skammtíma greiðsluhæfið ívið hærra en þó eru bæði fyrirtækin með veltufjárhlutfall undir 1 sem við viljum svona helst ekki sjá en þá fyrir við 2019 og þá verður loksins breyting á þessu eignarhaldsfyrirkomulagi og þau gerast bara öll 25% hluthafar í Ískú EHF sem á svo 100% í Huppuís EHF þannig Ískú bara orðin móðurfélag Huppuís sem heldur núna væntanlega utan allar ísbúðirnar merge og þetta einfalda líf mitt að minnsta kosti til munna en ef við lítum yfir ársreikningu Huppuís EHF það ár þá má sjá veltu upp á tæpar 450 milljónir sem auðvitað svakaleg aukning eins og við var að búast en það búið að sameina rekstrar einingar þarna í eitt félag en þetta samt sem áður gríðarlega aukning á sölu með við bara sameiginlegar tekjur beggja félaga í fyrra 27,3% vöxtur og það skilar sér heldur betur í góðri EBITDA 43,4 milljónir sem gerir 9,7% EBITDA framleið og loka árunni í 29 miljón krónar hreinum hagnaði og hér lítur fyrsta arðgreiðslan dagsins ljós 8 milljónir króna takk fyrir. Þetta 8 kísukúlur? Þetta er 8 kísukúlur sko og svo farið í skuldlausar fjárfestingar upp á 12,8 milljónir keyptar vélar fyrir 10,7 bifreiðar fyrir 2,1 og mér sýnist á öllu að hér hafi engu nýju útibúið verið bætt við en þarna eru þau komið með 5 verslanir í heildina og þetta náttúrulega bara stórbrotið ár hjá þeim óráðstaf eigi fyrir 27 milljónum gríðarlega góðu vöxtur og þau geta launað sér stritið með þessari léttu arðgreiðslu 2 milljónir króna á haus hefðu geta í raun greitt nánast þau hefðu bara geta gerst nánast langtíma skuldlaus í staðinn en greitt upp húsnæðislánið og önnur framkvæmdalán en akkur ekki bara lifa sem alla Já, akkurat Hér sýnist mér þetta bara að vera á góðri leið að verða sjálfbær peningavél en það þarf að halda vel á spöðunum þau eru á viðkvæmu stigi 2019 kom með 5 útibú á mjög stundum tíma og allt geti farið í hass ef að vitlaust er aðfarið sko Í þeirra bransa hefði sagt þú verður að sleikja ísinn reglulega annars legur hann niður þegar þú heldur og það á svo sannarlega vel við hér að ekki leyfa ísnum að bráðna í höndina á þér. Nei, það geti verið vesinn. Þá erum við komin á síðasta útgefna ársreikning 2020 og þá ætlum við að dýfa okkur aðeins dýpra en fyrst þá verðum við náttúrulega að minnast á nýju vorlínu og sumarlínu Sutup. Heldur betur. Það eru sérsniðin, sérsömuð jakkafutt og öllu glæsilegri heldur en það sem við höfum séð áður. Þetta er þetta geðveik lína. Við vorum að
missa okkur yfir síðan áðan en það er náttúrulega brúðkaup á næsta leiti þannig að það er að gera að kíkja á payana í SuitUp. Já, bara inn á suitup.is, bóka tíma. Já. Og ég mæli með... Þetta gæti ekki verið einfaldara, sko. Nei, ég mæli með að kíkja á vorlínuna. Sem sagt, þetta er lookbook. Þeir félagar hérna út á Ítalíu í myndatöku. Nei, ándjós kíkja á þetta eru rugluföt, sko. Já, hver myndin glæsilegri að þeim. Getum við farið í einhverja svona mynda? Já, við verðum að fá að díla við á það er SuitUp postaði mynda mér einsinni í jakkafötum frá þeim. Er það? Já, þegar við vorum fyrir Kríu handboltalið. Já. Þá voru ég og góðvinur minn Egill Plóter. Plóterinn? Já, vorum þarna labbandi saman. Partur af 3? Það var tekið mynd í miðju göngulagi, sko. Höldum á töskum, svona grjóthörnum mynd, sko. Kíkja á það líka, SuitUp á Instagram. Þannig að þetta er ekki fyrsta samstarfi með... Nei, í raun ekki, sko. En við kunnum hérna SuitUp bestu þakki fyrir þetta. Já, og bara heyrið þeim fyrirhaldunum seinna, því að það er bila að gera. Þetta er stærsta brúðkaupssíson held í Íslands sögunar. Og þú vilt ekki vera að mæta í einhverju private label frá Bosníu. Nei. Eitthvað white label. Já, eitthvað bara hérna Jimmy Sutton jakkafötin sem að einhver áttræðu kall bara fann á Alibaba og er að flytja inn. Ekki vera sáaðili. Nei, farið í sérsmun. En herðu, ársreiningu 2020, förum í tekjurnar. Það er vaksa hérna örlítið milli ára eða 2,2% sem er svona minna en ég átti von á. Þú hafðir orðaði að þetta væri bara hálfgert shit show. Nei, það hafði ég ekki, en ég hafði nú hugsað mér að þetta COVID-ár hefði nú orðið svona til einhverja ísmanju, sko. Já. En vissulega gætu samkomu takmarkanirnar hafa sett eitthvað strik í reikningin, ég veit ekki. Ég held að við klálega gert það, því að það var þessi löngun í að fara í ís. Já, en það mátti bara 4 vera inni eða eitthvað svona. Og einhvern veginn brugðust þau við með að fara í heimsendingu. Og ég held bara eins langt á hennu komið sem samfélag, þá var maður bara einhvern veginn ekki að gútera það, sko. Nei, einmitt. Sem að því miður býtur í... Já, vesen að fá einhvern bráðin ís og svona, það er alvöru vesen, sko. Vist, ég hefði treyst þeim 100% fyrir í, en einhvern veginn var ég bara svona, þetta er ekki stemmingin, sko. Nei, stemmingin er að taka rúndinn og fara svo einhverja bílasölu og... Nei, daginn kaupið þennan maður. Klálega, það. Fá sér ís og kíkja á bílasölu. Já. En heyrðu, vöxtur 2,2%. Nú, vöru notkun, kostnaðarverð seldra vara, koks, hvað sem vilja kalla það. Það voru 180 milljónir króna árið 2020 sem gerir 154% álagningu með við tekjur. Já, ég kem vel inn á þetta. Þú ert náttúrulega með einhvern samanburð á þessu, eða ekki? Á eftir. Ég fer ótrúlega djúpt. Já, flott. En sko, álagningin hefur verið svona meðaltæli 140% síðustu 5 ár. Þannig að hérna, sem er bara... Já, bara ágætis margina, myndi ég halda. Við höfum séð að talsverð þærra og einhvern veginn myndi ég að halda að ísbúð væri með herri. Á ég svolítið að skjalla, segir maður ekki skjalla? Nei, farðu yfir þetta á eftir. Ok. Við tökum þetta allt í einu rikku á eftir. Já, ok. Það er ekki mikið eftir hjá mér. Það er launin, kíkjum aðeins í þau. Laun og launatend gjöld eru 194 milljónir króna. En nú sé ég ekki sundulega hvað fer í hrein laun. Já, ætla að sé svona 80% af heildarupphæðinni, svo við skulum segja að þetta séu 155 milljónir í hreinlaun til starfsfólks og með 35 ársverk sem eru skráð hérna 2020 gerir það 370.000 krónur í launa meðaltali. Vissulega er mikið af ungu starfsfólki þarna, en mér finnst þetta samt vera heldur lágt. Við höfum samt alveg séð það verra, sko. Svo er náttúrulega, sko, þessi faktor hvort þau séu að taka hlutastarfsfólk með í ársverkin. Já. Í ársverkunum, í ársreikningunum stendur sko að það séu 35 starfsmenn að meðaltali yfir árið. Svo já, alltaf það séu að meðaltali 100% starfskildi, sko. Já, ég held einhvern veginn ef ég væri að endurhugsa líf mitt og gæti breytt 3 hlutum, þá væri ég hefði átt að vinna í ísbúð þegar ég var svona 10 ára. Já. Sammála því. Já, það er þetta er bara gott fyrsta skref. Ég kíkti á Instagrami hjá þeim. Þetta voru svona 100 starfsmenn og þau voru með alveg bilað árshátíð og... Já, ég held að það sé bilustemming að vera í ísbúð. Reynda mjög mikið svona kvenlegt, en það er ekki verra að orða einhver ungu pegi bara... Já, nei, þetta er bara orðið, allan á Huppu, Seltjarnesi. Gaurar. Það er bara mikið af strákum, þetta verðist vera orðið eitthvað svona 50-50, sko. Já, hitt sem ég hef breytt, það hefur verið að fara í Versló. Já.
Ég fór þetta með, það var í lagi. Já, og þriðja var var að vinna í Nóa þegar maður er í háskóla. Já, ég get tjekkað tvennt af þessu. Þú ert með tvennt, þannig að ef ég geti endur upplifa líf mitt, þá væri ég þú í dag. Það er hluta til. Ég var í veisluþjónustu í uppvaskinu í staðin fyrir ísbúðinni, sko. Þegar ég var svona 15, sko. En allavegna 370 krónur í meðaltali á laun á haus. Herru, dembum okkur bara yfir í EBITDA. Hún stendur í 11,6 milljónir króna hérna þetta ár. Það er ekki nema 2,5% framlegð og meðal EBITDA framlegð hefur verið svona í kringum 6,9% á Huppu í CHF frá 2015 sem er þó kannski ekki alveg samanburðarhæft út af þessari tvískiptingu þarna framan af en allavega 6,9% á því félagi. Hagnaðurinn rétt 0,8% hagnaðarhlutfall eða 3,7 milljónir. Þetta er ekki þeirra besti rekstrarreikningur og ég hefði viljað sjá eftirfylgni á þessu frábæra árangri þarna 2019. En því miður fékk ég hann ekki. Það er engin arður greiddur hérna og því eru þessar 8 milljónir króna sem voru greiddar út í arði fyrra þeirra eina arðgreiðsla í sögu rekstrarins. En það verður spennandi að fylgjast með hvernig því framvindur. Þetta er náttúrulega bullandi uppbyggingafasi búin að vera þarna. Já, ég held þau bara fínu lífi að fá að reka og byggja upp þetta skemmtilega fyrirtæki. Þú þarft ekki alltaf að vera millið í einhverjum kísukúlum í arð til þess að hafa gaman, sko. Segja það, sko. Herðu, eignir, efnahagsreikningurinn, byrjum á eignunum. Það eru fastafjármunir, þeir standa í tæpum 33 milljónum króna. Þar er fasteignin, stærsta eignin. Bókfærð á tæpar 17 milljónir króna, keypt á 20 milljónir hérna 2015. Þau kaup bara hljóta að hafa borið mjög góðan ávöxt. Meina, hún hefur vaxið í virði langt meira heldur en skuldsetningin, sko. Þetta er margföld ávöxtun á eigið fé. Hjá þeim? Já, það er ekki spurning. Þú veist, hún er bókfærð á 17 milljónir króna, hvað ætli, ef hún er keypt á 20 milljónir 2015, þetta gæti alveg hæglega verið að fljúga yfir, ég skal ekki segja 150? Nei 170? Kæmir ekkert óvart að sjá þessa einingu á 50 í dag, sko. Nei Þú veist, ef við tölum bara mannamál með þetta havari sem er í gangi á markaði núna. Já, þú veist, þetta er bara frægasta ísbúðarslott landsins. Já, svo er það líka. Maður hefði haldið að það væri auka premíón á verðið, sko. Það kemur óvart að fengi þetta svona ótt. Þetta er þetta top of mind? Já, þetta er klálega þetta top of mind. En, já. Eitt hérna, sorry. Og það sem þú ert að ljúka málinu. MSIs kemur inn 2021. Já, sem kaupandi, eða sem eigandi. Er óvarfærið að taka EBITDA 2020 sinni 7? Henda í 81 milljóna verð með það? Já, ég veit ekki. Kaupverðin var náttúrulega hvergi gefið upp. Nei. Getum við lesið át úr... Við förum í research á því. Förum í það. Ég ætla að klára hérna fasta fjármunina þegar ég var búinn að fara yfir fasteigna. Svo eru hérna vélar í 11,7 milljónum króna á bókverðu virði. Þau hafa samt sem áður keypt vélar fyrir rúma 21 miljón frá 2015 að meðtöldum vélum fyrir 6,6 milljónir þetta ár 2020 sem þau bættu við sig. Og ég kem nánar, 2020 fyrir ekki, en 6,6 milljónir, það er alveg aukning á vélabúnaði. Já. En svo er restin bara bifreiðar sem það var keypt hérna fyrir 7,2 milljónir króna yfir líftíma en standa í 4,2 milljónum á bókverðu virði. Nú veltufjármunir, það er rúmar 26 milljónir króna, það er handbært fyrir 12,6 þannig að þau liggja á ágætis pingju þarna. Og svo er restin af veltufjármunum bara hérna viðskipta á skammtímakröfur sem standa í 13,7 milljónir króna og ég ætla ekki nánar ofan í það frekar en fyrir daginn. Svo er það skuldir og eigið fé, þau hanga ennþá á þessum langtímaskuldum. Þau er ekkert að greiða inn á það neitt aukalega, bara að leyfa þess að malla, standa í 9 milljónum þarna í lok árs. Nú skammtímaskuldir standa í 19 milljónum króna, stærstu hluti eru viðskiptaskuldir 12,5 milljón. Fínasta skammtímagreiðsluhæfi, veltufjárhlutfall upp á 1,4. Lausafjárhlutfallið þá sömuleiðis í 1,4 því að þau færa náttúrulega enga byrðir þarna inn í bókhaldi. Og svona þegar maður spáir í því þá er kannski bara frekar eðlilegt að snikkaskuld sé ekki talið inn í sem byrðir einhvern veginn. Þetta er örugglega bara einhver varningur sem er fargaði myndu loka, sko, þú veist. Þannig að þau eru bara á nullinu alltaf í byrðum, sko. Þau telja ekki byrðir. Já. Þannig að það er engin vörutalning þarna 2. janúar, líklegast ekki, sko. En Hverju spáði ég ekki þessu með samanburð? Ég hef ekki að
Það fínt að ég gerði það ekki, fyrst það ekki hægt Nei, það bara ekki hægt, en það væri reynda fróðlegt að vita hvort að Ísbúð Vesturbæjar eða Brynja eða eitthvað séu að telja byrðir. Heyrðu, ég skal bara kíkja á það. Kíktu á það, ég ætla að klára fara yfir þetta. Það eru heildarskuldir þær standa í 28 milljónum og skuldahlutfallið, það hefur verið að batna til mun að fara úr þarna 80% 2017-18 niður í 64% 2019 og nú 2020 eru þau komið niður í 47,2% sem bara stórfínt og þau eiga þarna orðið veltu fjármuni fyrir heildarskuldum, öllum, svo hér væri hægt að gera félagi bara skuldlaus með einbeittum ásetning. Eru þarna komið með lítið skuldsetta fasteignin í eignasafnið, þannig að efnahagsreikningurinn eiginlega bara stórglæsilegur. Eru komin þarna í 30,6 milljóna óráðstafað eigið fé sem fínn árangur. En það sko allir hluti eigin fjár eiginlega utan 500.000 krónar hlutafé og 125.000 krónar lögbundins varasjóðs. Þannig að efnahagsreikningurinn lítur bara nokkuð vel út. Þetta eru heildareignir í kringum tæpar 60 milljónir og skuldir eins og ég segi í 28. Þannig að skuldahlutfallið 47,2 og þetta bara, þetta bara flott. Þetta horfir til betri vegar. Þau eru búin að vera í léttu harki sko. En þú veist, bara svona til að draga þetta saman sko eftir þessa yfirferð þá bara nokkuð ljóst að þetta fyrirtæki svona ennþá í vaxtafasanum. Og þau hafa ekki haft mikinn arð upp úr þessu hingað til en þetta svo gott dæmi farsælt fyrirtæki með mörg útibú og fólk kannski heldur að þetta sé eitthvað cash cow en málið með huppu eins og allt annað að þetta tekur tíma. Það tekur tíma að byggja fyrirtæki, jafnvel þó að brandið sé orðið sterkt. Hér komið árið 2020 og þau hafa einungis greitt sér út 8 milljónir króna í arð og á þessum 8 rekstrarárum sko. Þannig að til samanburðar skjöldin Valdís greiddi sér 10 kísukúlur 2019 og 8 2020. Það svo leiðis. Þannig að við förum nánar í það á eftir. En bara til að draga þetta saman aftur eins og ég segi, þau ekkert að hagnast þetta gríðarlega fyrir utan árið 2019. Þetta klálega mjög efnilegt fyrirtæki enga síður allavega fram á árinu 2020 og í dagnana, þú veist, þetta nánast orðið bara þetta top of mind fyrirtæki í ísbransanum. Klálega. Og þetta sterkt brand þrátt fyrir ungan lífaldur og nú eins og við komum inn á búið að kaupa þau til helminga sem gerist í fyrra. Svo líka annað í þessu. Þetta nú helviti samkeppnishafi markaður. Já. Það ansi mikið af ísbúðum í boði sko. Já. Þetta eru kannski svona alveg 4 risar sko, myndi ég segja. Svona 3 allavega. Kröfuharðir neytendur. Já. En svo reynda sá ég eitt nýtt í gær, það var eitthvað refurinn eða eitthvað svoleiðis. Komið út hjá Jóðættlúsi út í Vesturbænum. Já, ég segja bara þetta eitthvað nýtt svona. Það gæti netbanka kúriki örugglega stofnað ísbúð eftir mánuð sko. Já, þetta held ég ekki mókdýrt að stofna ísbúð sko. Nei. En það kostar þó eitthvað fjármagn. En svo vil ég koma inn á 2021 og opnaði 2 ný útibú. Eitt í Borgarnesi og annað í Hafnarfirði. Og svo núna í byrjun árs 2022 í mínum heimabæ á Seltjarnarnesi. Ég fagna þeirri komu náttúrulega gríðarlega. Þetta bara basically í götunum minni sko. Já. En ég að finna þetta heitir Ísrefur. Já, Ísrefur. Já. Fann það á starfasíðuna á þau eru með eitthvað svona þvílíkt nýstaflegt logo og eitthvað svona, þetta bara eins og eitthvað reif. Þetta bara eins og White Foxin. Já, þetta einmitt. Þú kíkir á þetta. Já, þetta bara eins og, já. Gaman að koma að þau eru með kjörís í sínu markasefni. Þannig að þetta einhver. Já, þetta alveg samkeppni þarna. Já. En eins og ég segi, eru búin að opna 3 ný útibú á þessum síðustu 2 árum sem ekki koma fram í ársreikningnum og og ég held að það sé bara nýr kafli að byrja hjá Huppu núna og mig grunar að það hafi margt vatn runnið til sjávar á þessum stutta tíma frá 2020 en eins og ég segi því miður þá bara höfum við ekki aðganga fleiri reikningnum en ég mun bíða spenntur við tölvuna þegar hann kemur út úr prentvélinni. Huppan komin í vaktaran hjá mér á keldunni allana. Það ekki? Jú, en svona bara endanlega til að loka þessu, þetta fólk sem klálega flokkast undir HSHD. Já, þetta hugsanlega fólk sem hlæðir í dag. Já, með að við að þau séu búin að selja 50% út, skilur þið, það held ég að sé ekki spurning. Það helvitis bolt í þeim að koma bara til Reykjavíkur 2015 með engar bilaðar tölur þannig úr rekstrinum frá Selfossi.
en þá tiltölulega lítið reynsla komin á þetta þá, taka 75% lán til að kaupa fasteign, það eru svona léttar ævintýra víbrur yfir þessu og þeim hefur augljóslega bara tekist vel til og vilji nýta tækifæri bara að þú skildu vera að hlusta, rósa þeim fyrir velunni störf og góðan ís. Já, sammála því. Þannig loka ég bara minni yfirferð þetta í dag. Ég ætla að segja að þetta minni mig svolítið á þegar Árni Sam kom inn í Reykjavík með sambjóin. Já, heimitt. Kom úr Suðurnesjónum. Já. Það þetta fordæmi fyrir því að landsbyggðarsnáðarnir komi hérna til höfuðborgarinnar og aðeins skóla okkur sérfræðingarna sunnar. Já, klálega. Og þær stöllur eru að því, myndi ég segja. Er þá komið að mér? Já, þá það svona léttur samaburður og hann í boði einhvers í dag, eða ekki? Jú, hann í boði mín. Hann í boði Ingva? Já, þetta aðeins. Nei, samaburður... Hann að sjálfsögðu búið keldunar. Dagsins, vikunar. Ég var nefnilega ekki brjálast. Þú átt að til að brjálast þegar svona gerist. Nú, lát heyra. Ég var að finna litlu punktana sem ég var með huppu í byrjun yfirferðar. Já, þú varst að finna það núna. Já. Og þú veist, þetta ekkert mikið. Þetta ungt fyrirtæki og þær hafa nú ekkert verið að baða sér fjölmiðla athygli þótt þær gætu það auðvitað með sína sögu. En ég var semst búinn að finna út nafnið huppa oft gefið gæfum kúm á sveitabæjum. Og það var þannig þær byrja náttúrulega á Selfossi eins og fram hefur komið. En fólk var að fara að keyra yfir Hellisheiði frá Reykjavík til þess að fá huppuísinn á Selfossi. Það svo? Þannig fer þetta stað. Okay. Og það var nú líka þannig að á sveitabæ eins stofnandans, kom ekki fram hver það var, þá var þarna ein gjöful belja sem hét Huppa. Já, þannig kemur nafnið. Það var líka eitt áhugavert research sem ég tók eftir einnig grein eftir að það segja að þú lest minningagreinar í Mogganum, sem maður gerir ekki mikið af, að þá finnst þeim athyglisvert að margir eiga sínar bestu minningar frá æskuárunum, skemmtilegan bíltúr með ömmu og afa niður á Höfn, það sem var farið í einhverja ísbúð. Þannig að svo var ég þeir hefur brúðið fyrir í minningagreinum. Já, en þú veist, ég var bara það nokkuð sterkt brand recognition, Já, og líka að hugsa bara hvað þetta snjallt. Hugsaður að þú færir að lesa minningagreinar og spottar eitthvað pattern, bara heyrðu, við getum bara að fara að stofna business. Þetta það sem að deyjandi fólk á bestu minningar sínar af. En nei, þetta voru punktarnir sem ég fann huppu og þú veist, bara skemmtilega. Já, skemmtilega, þetta einmitt skemmtilega og þetta hefur líklega gefið þeim kjarkin einmitt til að færa sig yfir heiðina. Já, og yfir til Reykjavíkur. Já, en það sem ég ætlaði að koma, sem svona minn bræðarefur í þessum þætti. Já. Mætti segja það? Já. Það samaburðurinn í boði keldunar. Já. Og eins og áður hefur komið fram, þá það náttúrulega ástæðan fyrir að við nennum að standa í þessu. Þetta svo gigantísku tímaspartnaður. Já. Að geta bara sótt flesta eða alla þessa ásetninga beint niður í gegnum áskriftina sem við höfum mánaðarlegu. Það eru í alvörinni forréttindi. Fá að vera í samstæðu með kelduri. Fá þessa aðganga. Þeir eru náttúrulega með áskriftar aðganga sem að auðvelda líf fólks til muna. Já. Við bæði samanburð og líka bara innslátt og annað, Excel-skjöl og fleira. Og ef það hart heima fyrir, verið þá bara snjöll og talið við yfirmenn ykkar um að fá þetta expensað á fyrirtækið. Klálega. Því að þetta öllum fyrir góðu að þú farir aðeins að spá í rekstrartölum samkeppninnar. Sammála því. Og það var það sem ég gerði. Þetta svona nýtt, við erum að taka eitt reikning og reyna síðan aðeins að lesa í markaðinn. Og ég ákvað að hafa fleiri fyrir kannan færi. Það Huppuís. Það Valdís. Ísbúð Vesturbæjar. Brynjuís. Brynjan. Jójó. Jójó. Ísbíla útgerðin. Jójó. Ok, vittu. Ok, ísbíla útgerðin, já. Já, hendi henni með. Könnustu það? Já. Og skubb. Ok. Og fyndnaðir, ég bara í miðjum þætti þá spáði ég, heyrðu, ég að gleyma einhverju ísbúð. Skubb. Já. Þannig ég hendi þeim inn, var enga stund að sækja tölunar með aðstoð Kitta og fleiri frá keldunni. Og þetta svona bara þetta hefðbundna format. Tekið upp starfsmann, bera saman nebitu, veltu, svona nokkrir mælikvarðar á markaðinn.
Og ég ætla ekki að vera leiðilegur, en ég að hugsa að taka bara jójó út fyrir sviga. Já, er þetta ekki dautt eða? Væri það ekki svona... Sko, er þau hætt eða? Nei, ég veit það ekki. Ég ætla ekki að segja dautt. Það helviti, en ísinn að bráðna hann sér hratt, finnst mér. Hann að leka. Já, þú veist, það ekki verið að sleikja hann áður en hann rennur á hendurnar, sko. Brauðformi lekur, sko. Þetta jójó var náttúrulega alvöru sprengja á sín tíma, sko. Algjör. En þau hafa ekki greinlega náð að halda í Nei, og annað, sko, líka bara það sem við höfum verið að gera við erum ekki að taka reikninga á fyrirtækjum sem velta undir 100. Nei. Ég svona hefur reynt að fórast það. Já. Velta þeirra 2020 65. Og eru greinlega orðin bara svona með minni. Já. Þetta klálega efni í svona riða til falls special. Já, bara eins og við séum ísinn að bráðna, sko. Hann að bráðna sér hratt þarna. Og þú veist, ekki dýrlega meint. Það bara neikvæð EBITDA tap síðastliðin ár og ég ætla bara að taka það út fyrir svona þann samanburð sem að eiga sér stað hérna á hinum, þessum helstu. Sko, veltu mest. Vildur þú giska eða varstu eitthvað búin að kynna þér þetta? Nei, ekki alveg beint samkemna en ég með grunar á Ísbúð Vesturbæjar veltu mest. Já, Ísbúð Vesturbæjar stærst, 543 milljónir og þar á eftir kemur Huppa með 457. Svo sko ef við bara tökum ekki pjúra... Ekki svo langt á eftir þeim. Nei, og í vaxtafasa má ekki segja það. Bullandi vaxtafasa. Já, og svo rauninni sko kannski útudur, kannski verðum við bara, hvað getur maður sagt, skammaðir fyrir að taka á mig. En ég tók ísbíla útgerðina með hérna. Þeir velta náttúrulega eða Kitty Balda eða Áskir Balda eða hvað hann hétt vinnur okkar. Velti 295. Já, ég veit það sko, en það ekki nógu samanburð hægt sko. Við náttúrulega ég tók samanburð bara í öðrum þætti. Öðrum þætti Pingjunar. Og þá segjum við. Og getur farið í þann þátt núna og hann var áhugaverður. Já, þar segjum við. Það væri gaman að bera þetta saman við Ísbúð. Já. Og það erum við að gera núna. Já, en 4 mánuðin seinna. Já, recap. Ísbúð Vesturbæjar, 543, Huppa, 457. Brynjúís síðan næst, 142 milljónir. Svo Valdís, 98. Valdís var yfir 100 ára undan. En maður sér það, þetta ekki svolítið svona ferðamannabúð? Valdís, jú, hún þarna í þannig staðsett sko. En ég klálega fekk með Valdís alveg, ég var grimmur þar. Það var létt sprengja líka á sínum tíma sko. Já, þau komu með þessa nýjunga, þú varst að fara í skemmtilegar hvað heitir það, bragðtegundir. Fékkst að smakka. Smakkið var held ég. Ég nýtti með það alveg. Já, maður var alltaf inni bara, má ég smakka? Ok, hvernig viltu hafa þetta? Eitthvað format sem þú vilt? Nei, við vitum Ísbúð Vesturbæjar velti mestu. Flest útibú hins vegar Huppa. Ok, já, einmitt. Þau eru komin í 8 núna. Já, akkurat. En þeim til varnar, þá tekið 7 fyrir árið 2020. Og Ísbúð Vesturbæjar á þessum tíma var bara með 5. Og ef við veltum fyrir okkur hérna tekjur pör útibú, þá Ísbúð Vesturbæjar að bera höfuð og herðar. 108 milljónir á... Veistu, ég held samt að Huppa hafi bara verið með 5 útibú 2020. Nú? Bæta svo við sig... Tveimur. Þá rúlaðu upp í 91 milljón á stafsendingu. Sem bara nokkuð gott. Ef við förum í álagninguna, þú varst náttúrulega búin að taka tekjur og koks, fólk veit hvað þetta eins og áður við komum fram, Huppa 154%. Ok, fín álagning, allt í góðu, byggustu við meira, já, byggustu við minna, ég veit það ekki. Hér það nefnilega Valdís sem ber höfuð og herðar, 336%. Nó, það ekkert minna. Já, og ég ætla ekki að, þú veist, þau eru náttúrulega með aðeins öðru sem módel. Þau eru að bjóða upp á kúlunar og eru með 1.000.000 bragðtegundir, skilurðu, og það greinilegt að þetta ódýrt í innkaupum. Já, og bara eins og eitt sagði, þau eru að blóðmjólka ferðamanninn. Já, einmitt. Já, og það ágætis punktur. Er þannig staðsett ferðamaðurinn kemur þarna? Já, ég minna, og svo ertu bara... Launþegin ekkert mikið að mæta þarna? Ég held ekki. Ekki bara mikið ferðamennir, eða? Þú veist, auðvitað seilist maður þangað af og til. Já, auðvitað. En Ísbúð Vesturbæjar síðan bara hérna hóleg 180%. Var það ekkert sjáanlegt dropp í COVID 2020? Jú, það sem ég segja. Þau fóru alveg upp í, síndist mér, 128 milljónir 2019. Þetta bara pjúra ferðamanna dæmi þá.
við erum svona leiða því líkum. Það ekkert staðfest sem við segjum í þessu. Nei, það bara, við þurfum aðhald, þannig að endilega sendið okkur ef við erum eitthvað að bulla. Já, 100 sko, það er í rauninni, ef maður tekur smá recap á Valdís, aðeins var að fjara undan. 2017 eru þau 135 milljónum, svo 132, 125, 2019 og 98, 2020. Já, þetta mjög áhugavert. Já, en þau náðu virkilega góður í sprengju þarna fyrstu árin. Heyrðu, ok. Ég tók þátt í henni, sko. Já, maður fór margótt og fer með alla ferðamann sem maður getur. Starfsmannafjöldi, það ekkert eitt rétt í þessu hvernig þetta skráð, stöðugildi, ársverk, en samkvæmt því sem við höfum séð, þá Huppuís með 35 starfsmenn. Ísbú Vesturbæjar með 32 skráða. Sem gerir það verkum að tekjur per starfsmann eru hæstar hjá Ísbú Vesturbæjar, 16,9 milljónir. Og þar á eftir kemur Huppuís með 13. En veistu hvað vinnarinn er? Nei. Það okkar maður í Ísbúlega útgerðinni. 26 milljónir á kjaft. Hann með 11 starfskildi. 11 bíla, 11 starfskildi. Það getur verið að flækja. Já, þetta bara einn á hvern bíl. Já, þannig að þau eru hærri en Ísbú Vesturbæjar. Já, ég meina bara Ísbúlega útgerðinni í rauninni sko, það leiðilega við hennar samanburði að hann trompa bara allt. Sorry. Ég veit það, ég man eftir líka í mínu samanburði. Það bara, engin yfirhalning, þetta bara bílar. Já, þetta alveg lígilegt mótel. Hann var komin í eitthvað fasteignabrask og annað, sko. Já. Bara eins og allir hinnir, bara vera saman, vera gaman. Eitt hérna, ég ekkert að fara eitthvað sérstaklega yfir Brynjuís. Það þarf eiginlega bara að lasta á, þú veist, þeir gefa ekki upp koksið, þetta bara tekjur og svo annar ekstra kostnaður. Það viljum við ekki sjá hérna í píkinu. Nei, þessi ársreikningur bara bræðarefur. Það erfitt að eiga við hann og mér líður eins og þetta sé ekki jarðaberdæm og karamellusósa, sko. Eða Snickers lúksustífa á gummikúlur eins og ég fann. Nei. Þau eru að bjóða þær upp á bara volgan ananas og salt og eitthvað drasl, sko. Niðursvoðin volgan ananas. Nei, við vitum ekki það. Nei, en bara þú veist, það hefði verið gaman að taka það með. En bara fleita mér áfram hérna réttar enn yfir e-butuna hjá þessum félögum og 2,5% eins og kom inn hjá þér áðan á Huppuís. Ísbú Vesturbæjar með 11% og eru hæst. Ísbúlega útgerðina sjálfsögðu með 15%. Já, auðvitað. Þannig að þú veist Kitty Balda eða Geri Balda eða hvað hann aftur í þetta. Geri Balda, nokkuð vissi það. Hlær. Svo var ég með hérna smá recap ef við tökum bara verðin á bragðaref. Þetta var erfitt. Það náttúrulega ekki allir sem gefið upp á heimasíðunni og ég hafði ekki tími að fara rúndinn. Bragðarefurinn að kosta sko hjá Huppu 1050 í grein sem ég fann árið 2017. Hann var komin í 1350 2021. Og mér sýndist sko að Ísbú Vesturbæjar var með sama bragðaref á 1500 kall. 2017, þannig að þau eru orðin. Ísbú Vesturbæjar farin að rukka 1450 að 1490 fyrir lítinn. Huppa hérna held ég held að þessi 1290 fyrir lítinn. Maður bara þegar maður var að fara út á þessa íspilarúnta sem krakki, þú veist, lítill var að kosta svona 400 kall. Og manni fannst fáralegt að fá lítinn. Lítill í dag bara svona í litla fjölskyldu, sko. Þetta áskeiðsbólgan, sko. Já. Heyrðu, ok, og bara svona dempa mér hérna áfram. Ég ætlaði að taka nýtt, hagnaður bara. Það ekkert allir sem skilja e-butuna þegar við erum að þvæla með hana. Þannig að bara hagnaðar ársins og hæsta hagnaðar hlutfall. Það enn og aftur Ísbú Vesturbæjar. Þeir eru að hagnast hérna 31 kúlu á ári, sem 6% hagnaðar hlutfall. Hérna til samanburðar, þú veist, Jójó að tapa 30 milljónum. Já. Sem neikvægt 47% af 65 milljónum veltu. Það vesen. Það ekki bara vera með smá þögn. Smá þögn. Já. Tökum 2 mínútna þögn. Já, fyrir þá sem eru ekki með Kodiak frá Keldunni. En svo eitt, sko. Já, ertu með skuldahlutfall? Nei. Ég var með return on sales og ég rétt sló upp þarna veltur það að byrja það. Þannig að bara fyrir þessa 2 sem að byrta Ísbú Vesturbæjar og Valdís. Bara þegar við vorum að ræða þetta á hann. En nei, ég var ekkert að spá í skuldahlutfallunum, sko. Og veltur það að byrja það, viltu giska, hjá Ísbú Vesturbæjar? Já, þau eru sérst með byrðir.
Já, vörubirgðir eru skráðar upp á 11 milljónir. Ég myndi halda að vera mjög hraður velturhraði á þessu. Það er 16,49, það biðtími upp á 22 daga. Ég eiginlega átti vona á herri. Já, eitthvað miklu herra. Já, þú veist að eru færri dagar hana. Já. Ég veit ekki, svo það. Þessar vörur renna ekkit eitthvað útrætt og þau vantilega að kaupa þetta bara í bölki. Já, bara kaupa mjólk. Þetta svo sem eflaust bara ágætis velturhraði. Það er svona innan eðlilegra marka. Og Valdís með 8,49 eða 43 biðtíma hann, þetta bara eins og það er. Rétt hérna markast hlutdeild, ef við tökum bara veltu allra þessara félaga, á ég að taka íspilaútgerðin út eða? Já, gerðu það. Ok, þá ætla ég bara að koma með eina pælingu fyrst sem að þú mátt hérna, eitt hérna, drullunett sem ég kem með meðan ég er að dobla. Ég fór að spá sko Brynju ís. Ætli að eigi einhver lénið Brynju.is. Það er þetta skemmtilegt. Varstu búin að tjekka á því? Já, og sko það sem ég ætlaði að gera þegar ég fekk þessa hugmynd, ég ætlaði bara að kaupa og gefa þeim það. Bara út af því að mér fannst þetta svo góð hugmynd. En þau eiga það. Þannig að þau bara sáu við okkur. Það hefur einhver verið búin að hugsa þennan leik. Já, augljóslega einhver snillíkur hjá Brynju sko, en það er svolítið gott touch, má segja. Ok, þá er markaðshlutdeildin tilbúin miðað við þennan markað að velta 1,4 milljarði. Þá erum við með Ísbúð Vesturbæjar enn og aftur á toppnum með 38% markaðshlutdeild, Huppu með 32%, Brynju ís með 10%. Ok. Íspilaútgerðin, nei, hún telur ekki inn. Og þetta miðar við 2020 eða hvað? Já, þetta er allt 2020 tölur. Eitthvað sem að jável segja mér að Huppa sé farin að bara naga í Ísbúð Vesturbæjar sko. Já, þeir eru bara, það geti alveg vel verið. Já, það er alveg, sko, ég býði alvörunni mjög spenntur eftir 2021 á söngunum. Já, það getur mjög spennandi að sjá. Þá er svona eiginlega að vera tæmdur, þá kannski, þú veist, erfitt að gera alvöru samanburð á bræðarum. Ég meina, svo var hitt, Valdís er náttúrulega bara með kúlurnar. Já. Hún nennir ekki að taka það inn. Samt Ísbúð, sko. Já, sama með Sheikana, álagningin segir bara sitt. Er það ekki bara málið, eða? Þetta er annað módel hjá Valdísi. Ég var að vonast þess. En hver á munurinn á álagninginu hjá Ísbúð Vesturbæjar og Huppu? Hún er 180% hjá Vesturbæjar. Já, þau eru að smyrja aðeins meira núna. Og 154% hjá Huppu. Og ég meina, þú getur ekki bara sagt að þú vilt fá ódýran og góðan ís, farið í Huppu. Jú. Er það ekki bara staðan, eða? Jú. Og hérna með bransan í heild, eins og þú kemur inn á, menn er ekkert að hendi eitthvað marga kísukúlur í arð, sko. Nei. Þannig að þetta er ekki eins og málningabransinn. Það var ekki á Huppu, en hvernig var þetta, Valdís var að greiða vel út? Já, greiða 10, 2019, 8. Ísbúð Vesturbæjar, voru þau með eitthvað? Ég held, ég hef ekki séð frá þeim. Eins og komið náðan, mér sýnst að MSI sé svona B2B chefinn, þeir eru með Huppu, Valdís. Mér er samt Huppa að vera að gera eitthvað nýtt, svona, þú veist, það kemur eitthvað alveg fram. Ég held að þetta verði bara sjálfbær peningavél, bara mjög fljótlega. Já, ég minn, þetta er sterkt vörumerki líka. Já, ég segi það, þú veist, það er allt, þetta er brandi, sko. Þetta er orðið bullandi brand, sko. Svo langar mig að segja hérna bara alveg í lógin, sko, að Íspilaútgerðinni er bara eitthvað svo mikið með þetta, þú veist, þeir aðrir í steik og raut. Ég bara lálega vil hvetja fólk núna til að hlusta á Íspilaútgerðarþáttinn. Þetta var okkar annar þáttur. Geiri Balda er bara... Þá sjáu þið hvað við erum að tala um. Allir hinn er í steik og raut, hann fyrir steik og hvít. Hann er bara mættur inn á veitingastæðin og segir, ég ætla að fá rifjasteik og hvítvín. Svo ætla ég að fá vindil og mjólk eftir rétt. Það er bara Íspilaútgerðin í hnótskólinni. Hann er toppurinn í þessu, sko. Já. Er eitthvað fleira? Nei, ég held að við séum bara að fara að vera tæmdir. Við viljum bara þakka samstarfsaðilum og sjálfsögðu minna svo á Dýbit og Pingjan og followið okkur svo á miðlunum, Spotify og Apple. Það er mjög mikilvægt. Já. Svo viljum við minna á að Dýbit og Pingjan, það verður limitað við 500 manns. Vá, hvað það er gott. Já. Það er ekki spurning. Þannig að drífið okkur, ítið á join. Meðlum 500 er að fara í lunch með okkur. Ætli við endum ekki bara að fara með hann í Smáralindina eða hana. Já. Það gæti farið svo. Já. En við þökkum þá bara kærlega fyrir okkur í dag og við verðum aftur með ykkur á viku liðinni, eða ekki? Jú, að 70 liðinu. Að 70 liðinu. Já, eða ekki? Skemmtilega, já. Ok, já. Hættum, bless. Takk fyrir í dag, bless.